Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Amma ba'du. Para pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, semoga kita dan keluarga kita selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Berkaitan dengan masalah pesulap merah dan Samsudin Jadab, ini sampai saat ini masih viral, bahkan sampai viral ke luar negeri. Di video ini kita akan saksikan sebuah pengakuan seorang ulama dari Malaysia, yang mana Ustadz ini mengapresiasi kepada pesulap merah, bahkan berterima kasih atas keberanian atau perjuangan si pesulap merah. Beliau kagum dengan apa yang pesulap merah lakukan. Jadi Ustadz ini atau Kiai ini sangat berterima kasih kepada pesulap merah. Tentunya kita sebagai umat Islam di Indonesia juga sangat bersyukur dengan adanya pesulap merah ini yang berani membongkar trik-trik sulap, membongkar perdukunan yang tidak bertanggung jawab, tidak perlu ditiru. Seperti apa, mari kita simak bersama-sama. Gempar baru-baru ini di Indonesia berkenaan dengan pembongkaran saudara pesulap merah yang sampai hari ini orang tidak tahu nama sebenar dia. Dia berjaya menyembunyikan identitinya, walaupun wajahnya itu boleh dilihat, tapi kerana dia pakai wig, setahu saya itu wig dia pakai wig, dan dia belum lagi, tak silap saya, dia belum dedahkan nama dia yang sebenar. Wallahu alam, saya tak pasti kalau ada dalam video-video lain dia dedahkan. Jadi saya ucapkan terima kasih kepada beliau. Itu khidmat yang besar kepada umat Melayu di Nusantara ini. Dan saya juga maklum bahawa beliau adalah Muslim yang baik, ya. Tular baru-baru ini video beliau menceritakan di mana beliau berusaha sedaya upaya untuk bergelak daripada riba. Sebab dia kata dia belajar sejak sekolah, Allah akan menghapuskan riba, yamhaqullahu riba wa yurbis sadaqat. Jadi dalam salah satu interview di Indonesia bersama dengan dia, dia kata saya berusaha untuk elak daripada riba. Jadi beliau adalah Muslim yang cuba dan berusaha untuk mengamalkan agamanya. Dan apa yang beliau buat ni, walaupun orang tak kenal dia bukan seorang ulama, dia bukan seorang ilmuwan, tapi dia pakar dalam bidang dia, ya, dalam bidang tricks, dalam bidang hipnosis, ya. Dalam bidang itu beliau, kita boleh kata orang yang dalam bidang lah, ya. Jadi apa yang beliau buat tu sebenarnya berisiko besar. I can't imagine doing that in Indonesia. Okay. Dan kita lihat baru-baru ini apabila beliau pergi ke Padepokan, ya. Padepokan ni macam pondok Padepokan Gus Samsudin tu, dia tak buat apa-apa pun. Itu pun berlaku keganasan. Beliau ditumbuk, beliau ditumbuk, dan hampir-hampir berlaku sedikit kekacauan yang lebih daripada itu. Jadi Indonesia bukan main-main bila awak buat pembongkaran seperti ini. Beliau bukan orang yang bodoh. Dia tahu risiko yang dia ambil, ya. Dan dia juga bersama-sama dengan sebahagian asatizah, antaranya adalah Ustaz Faizal, yang juga mengamalkan rawatan ruqyah, perawat ruqyah. Jadi beliau tidak sendirian. Maksudnya beliau bukan sahaja bertindak mengikut kepala dia sendiri, tetapi saya yakin beliau ada konsultasi, Indonesia sikitlah, ada berkonsultasi dengan orang-orang yang tahu dan pakar. Betul. Sepanjang sejarah inilah kerja
awal para nabi-nabi Allah sebenarnya, membongkar Masya penipuan. Allah, Masya Ya. Allah. Membongkar tukang-tukang sihir yang menipu. Dan hari ini ia diteruskan oleh orang-orang seperti Pesulap Merah ini. Masya Allah. Soalan yang saya sebenarnya nak kita fikirkan bersama-sama adalah, apakah konteks Indonesia sehingga memudahkan ramai orang terpedaya dengan orang-orang seperti Gus Samsudin Jadab ini? Itu soalan yang lebih penting. Dan apa yang kita di sebelah sini, di Malaysia, jadi soalan besarnya adalah, apakah latar belakang masyarakat Islam di Indonesia pada ketika ini, pada tahun 2022, Hijrah 1444, yang masih mengekalkan mereka pada tahap vulnerable untuk terus ditipu oleh orang-orang seperti ini. Ini soalan yang lebih besar. Masya Allah. Dan adakah konteks kita di tanah Malaysia ini berbeza dengan apa yang berlaku di Indonesia? Alhamdulillah, kami sangat berterima kasih sekali kepada Mas Marcel. Berkat beliau, Indonesia ini jadi harum di negara tetangga kita. Semoga kedepannya Mas Marcel ini atau Pesulap Merah ini masih tetap istiqomah, terus melawan kebatilan, sehingga umat Islam khususnya di Indonesia tidak lagi terbodohi oleh hal-hal yang menggunakan trik-trik sulap atau perdukunan yang tidak bertanggung jawab tersebut. Jadi kami bangga sekali. Bangganya kami karena ulama Malaysia sampai sampai kagum juga kepada si Pesulap Merah ini. Kagum akan keberaniannya. Bahkan beliau mengatakan apa yang dilakukan oleh Pesulap Merah ini resikonya sangat besar sekali. Cuman dengan keberanian Pesulap Merah tetap ia lakukan demi kebaikan umat. Bahkan kekagumannya juga ialah yang mana si ustadz tersebut, ustadz yang dari Malaysia ini, pernah menonton videonya si Marcel atau Pesulap Merah saat wawancara. Yang mana Marcel mengatakan bahwasanya Marcel ini belajar dan terus belajar tentang riba dan sebagainya. Semoga saja kita ini, umat Islam yang ada di Indonesia ini, bisa mengambil pelajaran dari hal ini. Marilah kita lawan bersama-sama kebatilan, lawan bersama-sama kemungkaran yang ada di Indonesia ini. Kiranya sampai di sini dulu. Apabila ada kesalahan baik dari kata atau perilaku kami, terutama kepada penggemar Samsudin yang menonton video ini, apabila menyakiti hati kalian semua, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.